Tang away undam ding ula biang man penduk pendam no yakari Israel la ong Kim Jong Un. Parlok ngaplir subhai pi hagane ke channel ada pi don gaman siman Christian perkasi subhaban share like subscribe par sahaja kumju. Kim Jong Un undang elam ke North Korea open power ke jeng Christian ke bacerke ya ke Teheran. Daga bapen bena baka poyang kalong ke balapan krek ban penbiang nadong cedong ya kari Iran. Tekin namding bahkan pendan kam periksa ya kari Israel. Alda kapan naka North Korea kat kum telong kubor hakeleng kinong pak jangka pertei Kim Jong Un ula kamba tang away namding ula biang ban penduk pendam no ya kari Israel. Kena kejing keren jong Kim Jong Un ke penjur cucu ya kejing kan at berkejing ting ke badon saudong jangka pertei. Kena kejing keren jong Kim Jong Un kawan hapedeng kejing kiu kejing kan at hapedeng ke Iran bat ke kenhun senrop balai lam da ke US hapok ke Operation Epic Fogri kubor ki penpauru baka China kala pendiang ke Iran da ki namding bakam tibit kan baka Rusia ro kala penmi kejing maham da ki nuklear temai bania rapi kari Iran bat menta ka don kejing tut ban pendiang umpniang ban gas bat ka dor ha Europe kadang yai peteng ban kiu susu kumta kejing la ban don kejing adai ke bakam klan ha pedeng ke Rusia bat ke China North Korea bat ke Iran bat kiri ke bakalain bor menta ki penmi ya kejing Sokia ke bejur bahai sepang kejing singan ha ka tan kum kejing kan at ha ka pertei menta ka don kejing ma ka bakam jeliu hakasan himasima bat kejing ma ka bakrau ka ap lupa mentai ka pertei barak kowe ku blesi bun ba pilap penut por hakana ke channel